Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Selamat berjumpa kembali saudara. Kami datang memenuhi janji Balerong untuk menurunkan ceramah adat di bawah judul Pitaruh Ayah. Paket ini khusus ditujukan buat anak-anak remaja putri sebagai susulan dari paket terdahulu dengan materi yang sama untuk para remaja putra. Disusun dan disampaikan langsung oleh Angku Yus Datuk Perpatiah, pimpinan Balerong Group Jakarta. Harapan kami semoga ada juga manfaatnya bagi pembangunan karakter masyarakat baru Minangkabau. Insyaallah. Pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Oh pi anak de ayah balahan nyau bundokan duang baniah setampang di mamaknya. Gadih nan Jombang rancak rawi limpapeh rumah nang gadang Sumarak Koto Junagari paminan alam Minangkabau. Kamari-mari malah duduk nak ado sebuah ya katokan. Cubo dangakan jale-jale simakkan bana nyato-nyato nak dapet paham maknanya. Sebab tiap kalimat bahasa saran tutu apa tembak balamat. Sepatah kato disabut sangok bicaronanya. Dawai di hati nan badan tiang tatunggang jadi nasihat. Wujudnya Pitaruh Ayah. Kolai pandai membaca nanti sure, arih menyimak nanti sirek menampak pulau nanti surat. Maka insyaallah, walau sabalun di balun kuku, kok di kambang seleba alam, biasa gadang bijo labu bumi jelangi ado di dalam tandunya orang cendukio. Memang batu anak. Nyampang dicaliak ke pembuluh dipandang dalian nyato. Tentu rumit lah orang nak menyawak ragu tibo anggan pun datang patut tetagun di tapian. Karena apa? Dek pincuran lapuak batang sampia balumui di lamun tanah ayah nan bukan cedek pandai. Tapi liek garaca ia tajun nak nan janiah semisa mato kuciang. Hulunya di lubuk hati bala buah di ujung lidah tiang janak menampuangkan. Keuntuang banyaklah itu. Taradok Pitaruh bertinggakan nya jadi si tawa ju si dingin umpama kumpai ju cikarau. Paureh duit laya batin iswa indak tagamang bana. Mangkonyo sanang hati ayahna. Pakaikan petang jo pagi, amakan siang jo malam Pitaruh nan usah dilengahkan. Tansano singke pintu ayah. Sasiyuy angok kaputui sesintak nyawa kecarai indak dirintang dunia lai Allah lah sajo dan takana. Ghufranaka ya Allah Rabbana wa ilaikal masir. Manulah anak janyo ayah. Kok dilihat padonan laia dipandang kebangun tubuh. Dia etong-etong pulau umur 100 kiek jo karenah. Maka kau pun menjalang gadih nak, inilah masuk ilmu balik. Nang sa ibarat bungo jolong kambang. Mahijau pucuk pengarang arai kalupa menadahnya. Tangkai lamah tampuak bagatah rono jilah sari bakilek sedang dibuai-buai angin. Harun malinteh bilang kampuang rawi lantiak paminan mato. Tadayuak kumbang di udaro tetagun labah sedang tabang. Samo saniak secituan inggok sarato ngenangan. Santano lai dalam pagana. Duri tajam yang menggata tumbuh pun lai kelinduangan. Di sinan lakiknya tuah awak aman nurang santoso bumi sanang alamnya sajwa.
Tapi pulau nyampang kok tumbuh tapi jalan. Nan randahnya jambo-jambawan, tingginya jangkau-jangkauan. Dahan rapuah batang meliwat alamat dikisai orang lalu. Hanya saran tahu malah kau nak. Tangguanglah dosa laya batin ayah berpuji dosa salam. Dirantang-rantang dari ulu, dikirai-kirai di kakak tetangguak ikan gulamo. Di kanang-kanang nanda ulu, dicurai-curai di papa, diulang curi tolamo. Nan setitiak tiada lupo sabarih papantang hilang, kok pupuh dawai di karateh tulisan di batin tinggal jo. Kan yo sama su itu patang kami malam Jumat sadang nan panuh bulan nanya. Maka dibakalah kumayan putih asok mendulang ke udara mairiang kawa jenazah. Apalah kaisi doa. Kok buliah pinta je pinto dapek juo anak padusi. Gunonyo anak perempuan penyambung sako keturunan kabaniah tampang bijabaya. Nyampang ke umur dipanjangkan. Kapan bimbing badalah tuo ayah nan tidak berusan. Doa diantaya mato. Naik membubuang masuk ambun. Tabang menyisiak-nyisiak awan lapeh ke langit tujuh pangkit tiba di aras ke basaram. Sinalah ganti yang putih biang kata buat kandak mulia pinta balaku. Kau pun layak ke dunia kau. Mendangalang kiang tangi anak. Tasinta ayah dalam cameh lalu meraup sujud syukur. Kamai pun lalu dibisiakkan. Allahu Akbar. Maha suci engkau ya Allah. Segala puji bagi zat nalah pemurah jurahmannya. Maka lakeklah kewajiban orang tua apa na wajib pada ayah. Pertama membawa turun mandi. Kedua memberi nama cukup. Ketiga mengikahkan. Semenjak sesudah itu anak beransua gadang juo. Rasu diragang naknya tinggi. Rasu dikakak naknya laweh nak sumarak rumah nang gadang. Dietong-etong kanari dibilang-bilang ke bulan-bulan bahimpun jadi tahun masuklah tahun yang ke-7. 30 hutang di ayah, apalah jini hutangnya, ialah menyekolahkan jemaah ngaji saratu menunjuk majari. Di arok di anak nan kagadang ingin bercanda orang pulau. Maku ayah pun merantau jauh badolang di kampung orang. Tunggang tunggi mencari duit maradai lia jemudia. Siang paneh malam berambun sari di tangguang badan seorang indak jusia kabayu. Segala caro lah ditampuh, berbagai raso lah dicubu. Tinggal dua alun dirasai, pertama mati, kedua kayu. Baik itu ayah menggadangkan. Namun semantang pun baik itu nak. Bersyukurlah kita kenan satu, walau babaju cita kasa si patu dari rombeangan, basubang perak basapuah kok galang barang mitasi. Namun nak, itulah hasil cucu paluah upah tulang timbalan jariah. Bukanlah dari tipu tepo nak rabi rampeh dicuri maliam. Na'udzubillahi min zalik jawalayah dari itu. Komah rupanya. Alhamdulillah puji syukur. Lai tanta kalian kadang kinilah SMP kelas 3. Antah balanjui antah hindak itu nan dalam ilmu Allah hutang dek kita bau sahu. Maka sekarang ikut kini nak. Menurut syarat nama ngatur sepanjang adat nama makai. Tinggal sebuah kewajiban yaitu mencarikan jodoh kejonjongan menikah je mengawinkan. Ko itu tasuai suat sinan talapeh baban ayah. Utang lansai pasangan tangga minantu kanalah menggantikan. InsyaAllah. Meminta ampunlah ayah gadang-gadang kabakeh kaum perempuan ibu segala manusia disingkok nasib martabatnya. Laka nasib derang padusi. Sajak di zaman jahiliyah sampai ke masa modern ko. Dia di barat atau di timur, di utara, selatan, semu sajo. Talanya bana haragonya. Hanya di alam Minangkabau nan beradat basan isyarat. Memuliakan kaum perempuan sampai banasab pada ibu. Nah, coba simakkan. Dijapui tarikh Nabi Adam nan talukih di dalam kitab menjadi surah guru-guru. Bahwa di pada suatu hari masuklah setan ke surga. Lalu digoda Siti Hawa ia memakan buah khuldi, buah terlarang jak dulunya. Ulah dialui rayuannya, mulut manih mengandung racun maka goyanglah iman Siti Hawa. Lupo tagah lupo pentangan Hawa terambau memakannya di lulu habis tak bersisu. Lalu Adam pun digoda Hawa pula. Dalam nambimbang keraguan si ginyang bini tayokan. Disangko indak kabaa dimakan pulau buah nantun. Tapi baru sekarik masuk arang sabateh punyah dekenyong sekadar gumam kagumam. Beliau sadar sekutiko takana larangan Allah lalu tak ucap masuk itu. Kabaa lain.
Kadilulua parit manulak dimuntahkan rasa tak mungkin. Tasandek saja dirakuangan jadilah jakun sampai kini. Maka beranglah Allah Ta'ala tadanga putusan perintahnya. Turun ke bumi keduanya. Luluh pakaian sepetagak sehale banang jenis bawa. Maka Adam talantiang kata syiriki tapasah karimbo tak batuan itulah tanah Hindustani. Hawa takirok ke Maghribi iyo di alam di tanah Syam. Lalu diambil daun kayu pelampau aurat nanti simbah. Bilang musim kalamonyo baratuh tahun bacarian maratuk sepanjang jalan jutangi memohon ampun Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itulah doa Nabi Adam. Maka sesudah tobat batarimo basuo jua kesudahannya etan di padang tak berumput di lingkuang batu jo pasia banamu padang Arafah. Itulah inyo padang pertemuan. Baik itu Quran berito, Injil pun satu mengabarkan Taurat dan Zabur Allah pulo. Maka de orang Bani Israel kaum Yahudi nan terkutuk lalu dicemolah orang penusi. Bakato mereka itu, ko indaklah ulah sitiawa nan aku tamak lobo sarakah bahawa gadang napasu tinggi sananglah kita disarugo gilo mengunyah-ngunyah pawa. Bukan itu sajona, orang Yahudi berpendapat. Katonyo sabananyo Allah menyabut buah khuldi buah nan ranu lama mani hanya sebagai katokie. Ujud mengkasih Tuhan sabananyo nan dikatakan buah khuldi indak lain indaklah bukan gairah sek jenapasu larangan itu nan talampau. Dek Hawa pangkawalanyo merengi baka panjangan Adam taremban buruak sajo rayuan bini tayokan. Itulah sebab karanonyo padusi dikutuk tiok bulan kata mereka. Membawa haid darah kotor, yaitu sapah dosa nan masuk tubuh. Sedangkan laki-laki dihukum ringan, karena sakarek nan bersalah, sakarek pula nan hukum, disunik rasurang namukan. Ada hal sebenarnya, sepanjang syarat mengatakan, adapun Adam jo Hawa dinikahkan dalam sarugo, Allah bana jadi walinyo Jibril kajadi sasi syahadat kaganti mahar, baik itu pituah matarimu. Maka ketahuilah, tuduhan zina ke Nabi Allah adalah simbol keingkaran. Patut hinuan ditimpukan kepada umat paling sombong. Itulah bangsa Yahudi sampai kini menggaduh jua. Tuh. Asyang Yahudi, asyang Nasrani. De orang pengikut Yesus lain pulau lagak lagunya. Uji sesalan tetap jua ulah perangai perempuan. Katanya tersabab dosa nenek moyang nan melanggar pantang buah khuldi. Menangguang insan nate bumi dosa warisan menamukan. Mangkonyo kita kasansaro padusi memecah buat sitiawa mencilakui Adam sekadar khilaf saja. Baik itu konon tuduhannya. Mungkin itulah alasannya. Mangko pastor papantang kawin paus dilarang punya bini uskup merando tagang. Artinya kalau nak selamat di dunia, selamat pula di akhirat, jauhi orang padusi baik itu pitaruh agamanya. Tahu kau nak? Di musim masuk Saiswa. Saja Eropah tarikh Balkan dia Yunani Jerumani sampai Kairan. Padusiko dihino dicemekan. Nan rancak nan manih kami dipadagang pajabalikan menjadi barang komoditi paminan sultan jatuhanku. Nan buruak jua betongkong. Kaun tuak bodak ambo sayo penyungkuan alat tolatah pangameh lembu suariang. Baik itu pun di tempat lain. Di tanah Arab sebelum Islam hino baranak perempuan sabab menjadi baban saja. Kakarajo tulang maliwak disuruh parangnya pengacui. Usahkan melihat darah ke kapuiwak saja menggagau mencilek ulek pakai panggang. Nan paliang tabedo bana jikok manaruh anak gadis rancak. Nan inyak lanak membali nan netan lanak manuka. Dibarikan kena dimudiak nan lilia datang menjujui tuak jeparang menudahi. Maka kok lai anak laki-laki kok diipuak dipiaro kok gadang gunung ni suari. Tapi kok ternyata pajak pedusi indak boleh tanpa dia orang. Siupiak dicakik mari atau dikubuai hidup selesai sampai di sini. Mencaliak pulau ke Tiongkok. Baru siamui pandai jalan disaruangkan si patu basi lah kawin baru diungkai. Sangajo kaki dipucuikan nak guyah separuh lumpuh dan pandai keluar rumah. Bunuh orang pedusi hanyalah untuk didapua, dikasih atau disumma. Konon kabanyo di India samusim masuk Saiswa. Kok mati orang laki-laki maik dibakar dikeramasi abunya disimpan dalam guci baik itu caru agamunya. Maka istrinya nambah tinggalkan wajib pula tajun ke api menjadi baro keduanya tanu setia ke suami. Itu di India. Di Afrika menjadi tumbal.
Ko ado dewa nan berang dipujuak juga dirancak mak dewa kadang atinyo gunung malatui diorongkan banjir galodo ndak jadi. Di Jawa ado pepatah, apulah bunyi pepatahnya, nang suargo manut nang neraka nunut. Artinya kurang pedusi menurut kamapai, kasarugonya nak pai ke neraka nak namu tinggal. Walau disuruh kenan buruak diperintah ke Raja Sasek, padusi pantang membantah belelo kasorang sinan. Banyak terlampau banyak kisah jecurito nan meremehkan kaum wanita sepanjang sejarah manusia. Bahkan sampai pun kini, di era modernisasi zaman iptek keterbukaan emansipasi diperjuangkan, namun nasibnya alun barubah. Tungkuh lain isinya samo caro jogaya nama tukah hakikatnya di sinan jo. Kalau saya suak dijual orang, kini padusi menjual diri. Dahulu pamenan rang bangsawan hari nangko untuk orang banyak, tak membali menyau buliah. Katawilah saja insan di kandungan bumi sepanjang sejarah peradaban hanyalah dua saja yang menanyakan martabat perempuan, yaitu pertama agama Islam, kedua adat Minangkabau. Banyaklah hadis di Quran, Nabi pun memberi contoh cara memuliakan kaum ibu. Sampai beliau mengatakan serugo bawah telapak kaki ibu, wanita tiang negara atau bandingan derajat ibu je bapak adalah 3 berbanding 1, dan banyak lagi petunjuk syarak pesangkut jokong ibu. Terlebih di adat Minangkabau nak, perempuan dituah dimuliakan. Banso diambil dari ibu. Nyampang tiado anak pedusi alamat putih keturunan punah suku datuk tabana marato berpindah tangan. Sebab sawah ladang hutan jegurun, rumah gadang lumbuang beperang warisnya ke perempuan. Laki-laki di tanah Minang indak memiliak itu saku. Inyo hanya mau layat, membalo, memelihara, mengajang kalau lalapuak mengganti koknya lausang seratu menukuak jema nambah hasianya untuk kemanakan. Baik itu adat matoknya. Iko hak secara lain ya kona. Jaminan material ekonomi padusi nak boleh ditelantarkan. Ba apa lo di bidang moral rohaninya? Hino mulia suatu kaum tergantung laku dan padusi. Tua parang bisa berdamai, tikam bunuh diberi maaf, rabut rampeh dapat diliman. Tapi kok perempuan dia malu. Jando digungguang tabang urang gadih tepakiak dalam sama, maka tak tutut sugalo pintu damai. Tas sintak sugalo kaum jago suku bangun dubalang, disiko cadiak ke perkarunan bagak mempalalahkan nang kayo tajun jepitihnya. Pendeknya malu mesti terbangkit. Kama hanyut kama dipinteh walau ke dalam laut basah, di mahilang di mari cari dia ke sudut-sudut bumi. Tak lalu dandang dia digurun ke ditanjakkan, kok tidak mungkin secara lahir jalan batin ke dilalukan. Baik itu bana maharago tinggi martabat orang padusi hidup di alam Minangkabau. Mako kesimpulan kata uji rundiang anak. Sebarat batu permato, adapun nilai kalian ko adalah intan. Berlian 1000 cayo timbalan zamrud jemarajan. Dek sebab karena itu, nak nyenan mulia tambah sumarak nan tinggi semakin nanjuang. Ikeknya tentulah ameh padu, jan sundiang dari 100 bansonyo 20 ampe. Nah, hiasan wanita Minangkabau indak lain indaklah bukan adalah budina. Budi baik basuh ketujuh mulut manih tabu di bibia sopan santun kucing dan murah. Itulah inyo akhlakul karimah istilah Islam, etika kecirang barat, toto kromo baso di Jawa. Di tanah Minang tak adonan endah dari baso, tak adonan bayak dari budi. Di bagak orang dak takut, di kayo orang dak arok, di cadia orang dak sagan, dirancak orang tak ingin. Sesuai bak bunyi si pantun, babelok babilin-bilin dicapo tumbuhlah padi, dek elok orang tak ingin, dek baso lulualah kami. Namun samantang tumba itu nak, tak salamonyo nalaya menunjuk kanan batin. Ado kalonyo batu tua manih, tapi hati mauang bapaham cahaya pengguntiang dalam lipatan panuhuak kawan saya. Kadang-kadang elok basonyo, namun dilihat kakuk jo buatan dicaliak laku jo parangai nyato bak siang dengan malam papek di luar rancuang di dalam. Maka menurut orang cedek pandai, adalah 7 tanda-tanda orang berbudi bermartabat. Yaitu yang pertama, kalau mengecek bahakimah. Bapikia apa yang patut dikatakan tapi pantang mengatakan apa yang tak pikia. Kecek lama indak menggisia kata boneh memeliaru. Kok bana indak tabandiang kok kareh indak tersolang jadi penawar orang banyak. Itu yang pertama. Dan kedua, kalau menolong indak ria. Suko baragi habas sidakah penyantun ke orang indak paibo baki si bansai. Tapi memberi karena Allah bukan mengharap pembalasan atau pujian dapat sanjuang konon membangkit je mahamun. Dan ketiga, kalau bakato indak sombong.
Kok roda sedang diateh, kok tampuak sedang bagatah sombong takabu abajawahkan. Sabab inyo sadar jo sunatullah. Bumi bareda di sumbunyo alam bakuta jo iradat. Kini basah disuak kok karyang nan diateh musi ke bawah di sinan rimah bepilihan. Nan gambe kalau bebantah tak pandandang. Kok tumbuh besilang kato, salisiah paham dalam rapek batuka pandang semua gadang inyo bemuku manih jo. Rundi yang bebateh bainggoan dapek dirimbo hilang disamak nan batin pantang kemeranggang. Dan kalimo kok susah ndak tagamang. Nyampang cobaan na menimpu. Awak bansai penyangki ampi adun sana jadi orang lain nan sayang la jajok pulo. Inyo baiman taguah juo. Pantangnya mau upe-upe menyasa menyada untuang. Atau iduit menyisia-nyisia rendah diri jo samo gadang raso minder kata orang kini. Dan keenam kalau disapu ndak penyingguang. Kuado nan tuo bana sehat, datang kariti dari kawan tibo banjangan kiri kanan di suku hati ditarimo. Bukan marabo memburengeh emosi nak manang surang orang sayang sangko jajo, bukan. Kok talangkah inyo surit, kok terdorong inyo kembali rila je maaf dipuhunkan. Dan ketujuh, kok bagawa indak pembingi. Mencaliak kawan jatuh hasuk rasaki nan sadang tagak tali haram ke inyo raso bingi. Syukur taloncek dimuluinya membayang syukur di paroman gila memuji di menyanjuang berbagi rasa acara alwinya. Itulah nak sebagian tando-tando laku karenah menunjukkan bayangan budi dari dalam. Salampih dan daripada itu. Banyaklah pantun jo ibarat gurindam syair jo bidaran jadi amanah rang dahulu sampai kini terpakai jo. Coba simakkan cie-cie na ayah sabu nantakana ambil itibar ke pengajar. Yaitu dek ribui rabah lapadi dicupak datuak tumangguang. Ku idui indak babudi duduk tagak kumari cangguang. Kuek rumah kerana sandi rusak sandi tiang binaso. Kuek banso kerana budi rusak budi yang jual banso. Joko pandai bertanam ubi tuga kan taleh betang dirah. Joko pandai bermain budi dalam maya badan tak basah. Langgundi di sawah rawang rumpui indak babungulai. Kalau budi dapat dia orang idui indak babungulai. Kemudian biduk talenggang kerucik yusaliguri dalam rumi pandai bertenggang tando bermain akabudi. Pulau pandan jauh hari tengah gunung daik bercabang duo. Hancur badan di kandung tanah budi bayak kalupo tidur. Pisang ameh bau balaya pisang lidih di dalam peti. Utang ameh dapat dibayar utang budi di bawah mati. Badangkang carano kendi badarai carano kaco labu dan samu orang ladangkan. Maranggang karano budi bercarai karano baso itu nan samu orang pantangkan. Selain daripada itu nak, dangalah pulau kata suruh susunan orang cedek pandai 80 bilangannya. Danga akan malah jale-jale ambil katelong kepidoman, jan tasorong langkah dengan kalam usah tetaruang dengan data selamai badan maju barang. Apa kata pituahnya? Yang pertama, nak luruh rantangi tali. Artinya bajalalah dia luadat maka tolah dia tehundang. Kalau memaik ditantang barih mengabuang tiba di gua, dia luar rasuak menjariau di kasau lakit kenato. Maknanya letakkan sesuatu di tampeknya, jinan wajar, usah membuat gue. Kadang-kadang dek lama rayuan tukang ganduah gadang bertuka jinan ketek kain ganiah dia aga orang mereka membawanya kan. Jangan. Ikhlas-ikhlas kalau beragian. Jujur-jujur kalau menolong, adil-adil kalau menghukum. Usah lama karena santan nijan kunyang karena kunyit dek sanjuang lipuanan bana. Usah. Setiap kato ka disabut ataupun kakok ka diawai batu akan niat awai itu. Tanyalah hati nurani nanyakan ketimbang raso cupak digantang dalam batin laikoh dalam izin Allah. Kok lailah itu utama karena karawang kau tak balaca karimbo tak kene miang. Baliak bertimba bagi makan ateh bawah hayunan kapak nan bana disabut jo. Itu nan pertama.